Báin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añára aijja sai, aijja sóbo gore. Añára giyé de háilla do, does, did, inore helping verb hísabe keéngorí estemal goré de, híyan añára sailam. Aijja añára inore main verb hísabe keéngorí estemal goré de, híyan ekkán gorí sai baade. Mane, in zodi main verb óite dekíle, keéngorí negative edde question bana de, híyan ekkán gorí emmet dui sai baade, simple present tense use óiye de, íba de asé example. Cúndor cúndor gorí añára clear gorí sai, tóile añára sai aijja sóbo gorí. Ze dur ar dur share goríba, zeén ar bái zani fari. Añára deri no gorí asé cúru gorí. Do, does, did. Onorare hoilam de in helping verb, main verb. Tóile helping verb hísabe hoile haz gorí din giyé de háilla deháilam. Ar zara main verb óiye de keéngorí goijjum de tóile sai. Ó de háilla de easy. Do óiye de verb one. Verb mane does óiye de singular verb. Does óiye de verb s otóba es iriya. Singular verb iriya. Te baade verb es iriya. Verb did óiye de verb two. Did to, ere sai. Do óiye de verb one, iba óiye de singular verb, iba óiye de verb two. Tóile añára abar cúndor gorí sai. In main verb hísabe use gorí sai indiya. Affirmative sentence. Iba óiye de simple present tense or affirmative sentence. Do verb one hísabe ki óiye de? Aiccé de. I do my homework. I do my homework. Añí añár inzare homework ar ki gorí. Tóile añára do ziba asé óiye de ki main verb. Tóile iba zodi añára negative question bana foré, hoto ki óiye de háilla de. Tóile cúrur mazé añára de asé subject I re loiyum. Añára hoile cúrur mazé subject I re loiyum. Subject I re loi baade, bes mazé verb one, iba añára do de tola do loi de no ya. Añára verb one ola do loi to hoiye to háilla. Iba mazé añára verb one óiye, verb one ola añára hoto hare loiyum, do re loiyum. Negative zettat, tóile añára negative ola buli, uggwá not loiyum, legi koinna era. Te yar baade, ya añára subject de helping verb loi félai. Verb one or boitta do re loi, negative ola not loi. Tóile subject loi, ya subject ore bad di félai. Subject ore bad di yián gura leki dim. Tóile do my homework, ya. Yián gura re amma leki diba ya. Tóile keén óibo? I do not do my homework. Subject ore loiyum, do ibare añára yar mazé do de tola do loi de no ya. Bes mazé verb one, tóile verb one ola do re loi diya. Negative zehón not loi, baade subject bad di gura leki diyum. Ina question mazé, foila cúrur mazé bes zehón verb one, verb one ola do re loiyum, baade subject ore loiyum, baade subject bad di gura leki diyum. Tóile singular óiye de dekíle, mane does asé de dekíle iriya. He does his homework. Ita homework ore ki gore. Tóile añára iba óiye de ki affirmative sentence. Ibare añára to yar negative edde question bana foré diya. Tóile foila cúrur mazé subject loiyum, tuma iba mazé, iba tuma singular verb. Verb does de to does loi de no ya. Bái, añára singular verb hísabe does asé diri. Te tuma singular verb óiye, singular verb ola does loiyum, negative ola abar not loiyum, baade ki goijjum? Subject ore bad di, does ibare añára verb one banaiyum kiyólla. Ze tuma does uggwá giyé ki singular verb, baade añára abar verb one loi, verb ibare does añára do re di, his homework. Keén óibo? He does not do his homework. Keéngorí lekibo? He does not do, lekiyo koinna bái. His homework ire yián lekibo diriya. Okay, okay. Question mark keéngorí goijjum hoile, iba tuma de ki singular verb, does ore loiyum, baade subject aniyum. Yar baade subject ore bad di, ibare verb one banaiyore, ami ode leki diyum. Keén óibo hoile, does he do his homework? Boni giyé. Háilla did iba óiye de verb two. Tóile they did their homework. Ítara ítarar homework ore gore. Ibare añára to negative bana faillum. To subject ore loiyum. Bes to verb two, verb two ola buli did ore loiyum. Tóile they did, negative de tola not ore loiyum. Baade ibare abar verb one banaiyore do their homework kiya. Question mazé duwa verb two ani fare. Did zehón verb two aiyé, ar uggwá verb two ani fare. Tóile keén óibo? They did not do their homework. Question mark keén goijjum? Verb two ola did ore loiyum, ba subject ore loiyum, baade ibare abar verb one banaiyore háilla ri inde, inde gori añára inore verb one inde gori ki goijjum? Affirmative negative question banai. Easy. Tóile añí dui lamba gori no dahai duwa. Tóile añára aijja saiyum de simple present tense. Añára tense hoó de hare in sailam, ba tense or, abar present tense, past tense, future tense, inor saijja saijja asé. Tóile present ma saijja, present simple tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. Ére bútore foila ek lombor zat ziba simple present tense hoile hoó, present simple tense hoile hoó ziba asé. Íba añára usage, structure, verb form, ín kunu añára cúndor gorí sai, example cúndor gorí sai. Ek lombor mazé óiye simple present tense. Simple present tense or verb form óiye de verb one otóba verb s, es. Subject baade verb one aibó, otóba verb s aibó, otóba verb es aibó, mane singular verb aibó diri. Ó verb s, es, verb ies uggúa naiya, ibá óde verb es ma gola diri kiya, I ibá tó y boitte así do. Mane verb s, es. Tóile simple present tense or verb form óiye de verb one otóba verb s, es loi aibó. Tóile structure. Verb form zin asé, inor muúntu subject diyóre ahér object dile ótara structure boni zagói diri. Añára sai. Structure óilde subject plus verb one or verb s, es plus object. Verb one otóba verb s, es honó ekkán aibó de no. Noóile verb one aibó, ar noóile ki aibó? Verb s otóba verb es honó uggúa aibó diri. Tóile verb form or muúntu subject diyóre ahér object dile ótara structure ki giyé diya? Boni giyé de. Tóile simple present tense or structure óilde subject plus verb one or verb s, es plus object structure giyé goi. Mane verb form or muúntu subject ahér object dile ótara structure boni giyé. Tóile ehón inor subject verb agreement hondilla? Subject verb agreement óiye de, en nuwaribo de, tel gori lekí diba. Subject verb agreement óiye de I, we, you, they. Inolla verb one aibó. Subject zodi inor bútottu honó uggúa óiye de óile verb one aibó. He, she, it. Inor bútottu honó uggúa óiye de óile verb s, es aibó. Mane plural, subject plural óiye de óile verb one ore estemal goijjum. Subject zodi singular óiye de óile verb s, es ore ki goijjum? Estemal goijjum. Tóile añára hínore tinnán time lekí aré, keén keén gorí lekí de sai. Usage. Tóile simple present tense or usage, ek lombor óilde usage. Verb form structure in cúndor gorí yad raiba. Baade subject verb agreement un ekkán gorí yad raiba. Zeén easy. Yar baade añára usage ore sai. Tinnán time lekí aré. Simple present tense hoó de inore tinnán time ki gorí fare? Lekí fare. Ek lombor mazé óilde present action. Present mane solodde time, action mane ham. Solodde time or hotá ham. Ehón ehón solodde hín ekkán time or ham ore dahá foré hoó de óile simple present tense añárattú ki gora foribó? Leká foribó. Endilla structure ibar mane isára loi ki gora foribó? Leká foribó. Dui lombor mazé óilde habitual action. Ekkán ham tuáñr adot. Ekkán ham tuáñr adot. Adotor ekkán hamor dahá foré de óile dui lombor mazé ki? Habitual action. Tóile añárattú simple present tense leká foribó. Tin lombor mazé óilde general truth otóba universal truth. General truth óile ók otóba universal, duinán ekkán. General truth ó hoi fariba, universal truth ó hoi fariba. Tóile general truth, universal truth hoó de ki? Ekkán jinis ziyán niki Allarottún zendilla diyé hendilla, híyanore ar uggúa maincé zodi laitto saá de óile lari no fare. Mesal, billa asé fukuttú uçé, honikka saá de óile dointu tuli faribo no faribo, tóile yián de general truth. Tóile oin hoó de hín gorom, oin hoó de hín gorom, honikka hono sóot gorí faribo né? No faribo. Tóile yián de Allar kudurot, mane Allar kudurotittún zendilla asé hendilla, honikka laitto saile lari no fare. Yián de general truth hoilé hoó, universal truth hoilé hoó. Faní hoó de hín biza. Faní biza yiánore honikka fúana gorí faribo né? No faribo. Yián de Allar toroftún diya, hendilla de. Yián de ekkán Allar kudurotir diya. Tóile Allar kudurottún zendilla diya asé, hendilla ar no saile lari no fare. Hendilla ekkán hamore buzá foré de óile, hendilla ekkán ciz dahá foré de óile simple present tense añárattú leká foribó. Añára tóile deeply gorí sai. Ek lombor mazé ki? Present action, tóile sai. Present action hoó de añára kiyólla estemal gorí sai? To express, daháibolla, a present action, mane simple present tense estemal gorí diya. To express, daháibolla, a present action, ekkán solodde time or hamore, that are happening right now. Ze hamman niki ehón ehón time mazé, solodde time mazé ki gorat asé? Óat asé, solat asé. Or yatoba at the current moment, at the current moment. Dóijja ekkán time ore daháibolla. Current mane dóijja, moment mane time area. At the current moment. Otóba dóijja ekkán time ore daháibolla buli ore simple present tense ore ki gore? Estemal gore. Ar example mazé sai. I eat lunch, I eat lunch at 12 PM. At 12 PM. Añí de asé ki gorí? Hána hái. Añí de asé lunch ore hái, duijjar hána hái. At 12 PM. Hotáye? 12টায়। Añára 12টায়, añí 12টায় ki gorí? Fottí din 12টায় de asé duijjar hána hái. Tóile íte fottí din 12টায় há de yián ekkán ítar adot. Ítar tokkán adot asé, íte fottí din ki gore? Misal añára fan hái. Fan hái de yián ekkán añárar ki? Adot. Endilla ekkán adot ore daháibo de. I eat lunch at 12 PM. Añí de asé duijjar hána hái, fottí din hotáye? 12টা baze. Tóile yián ekkán ítar ki ore dahái de? Adot ore. Tóile adot ore dahá foré de óile simple present tense loi ki gora foribó? Dahá foribó. Misal, I eat betel every day. Añí fottí din ki hái? Fan hái. Yián ekkán añárar adot. Tóile endilla adotor babote hotá hoó foré de óile simple present tense loi leká foribó. Tóile subject plus verb one plus Object area. Simple present tense. Subject zehón giya I óiye, tóile verb one diya foijjé dé. Dui nombor mazé sai, she walks to school right now. Íba ehón ehón áñçat asé, hoikká iskulor ikká. Tóile íba ehón ehón áñçat asé, inde sorodde thaimor ekkán áñça ar yián ekkán ham dóne, áñça yián action. Tóile híbar ehón sorodde thaimor ekkán action ore daháibolla buli simple present tense ki goijjé, estemal goijjé. Tóile simple present tense hoó de íbare estemal goré de daháibolla, ekkán adotor etebare hamore daháibolla, otóba sorodde thaimor ekkán, ehón ehón sorodde thaimor ekkán hamore daháibolla buli ki goré, estemal goré. Dui nombor mazé sai, to express, daháibolla, a habitual action. Hoó de sorodde, ekkán adotor etebare ham, in the present, sorodde thaimor. Sorodde thaimor ekkán adotor etebare daháibolla hoó de gile, ehón ehón sorodde thaimor ekkán adotor daháibolla hoó de gile, habitual action daháibolla diri ehón sorodde thaimor. Ehón sorodde thaimor ekkán adotor daháibolla hoó de gile, óde simple present tense ki gora foribó? Dahá foribó. Ar hodún, past mazé asé ekkán ham, tuñí ehón adot nái, kintu tuáñttú age adot accíl. Adot accíl age, kintu ehón nái. Yián óilde, past loi ki gora foribó? Habitual action ibá de past mazé asé, ar past mazé saiyum. Tóile dui nombor, to express, daháibolla, a habitual action, ekkán sorodde thaimor ekkán ki ore, adotore in the present, mane present ore diya. Sorodde thaimor ekkán adotore, adotor ekkán hamore daháibolla buli ore simple present tense loi ki gora foribó, leká foribó. Example mazé sai, we go to school at 9 o'clock every morning. Añára iskul mazé zai 9ta baze foittí binna. Añára de asé foittí din binna 9ta baze iskulor mazé zai. Tóile ekkán añárar adot. Foittí din 9ta añára iskulot zai. Tóile yián ekkán añárar adot. Tóile héen ekkán adotore sorodde thaimor ekkán adot daháibolla buli simple present tense ore ki gora fore, estemal gora fore. Dui nombor mazé sai, I get up, añí uçí at 7 a.m., binna 7ta baze, every morning, foittíek din binna. Tóile foittíek din binna 7ta baze gúmottú uçí. Tóile híyan ekkán de asé, foittí din binna 7ta baze gúmottú uçí hoó de yián ekkán present habitual action area. Tóile añárattún sorodde thaimor ekkán adot etebare dahá foror, sorodde thaimor ekkán adotor hamore dahá foror, ekkán adotore dahá foror hoó de gile simple present tense loi ki gora foribó, leká foribó. Tin nombor mazé óilde general truth otóba universal truth, tóile yián ore sai. To express, daháibolla, a general truth otóba universal truth. General truth otóba universal truth ore daháibolla buli ore simple present tense loi ki gora fore, leká fore. Tóile general truth óile ziyán Allar toroftún zeilla diya héilla honikka laiccé sailé lari no fare héilla. Ar example mazé sai, the sun rises in the east. Billán de asé uçé fugottún. Tóile billán hono honikka fusíntú tuli faribó né? Uttottú tuli no faribó. Kiyólla yián Allar kuduroti diya. Eén ekkán jinis ziyán Allar kudurottún zeilla asé héilla honikka ki gori no fare, laiccé sailé lari no fare. Héilla ekkán jinis ore dahá foror hoó de gile añárattún de asé simple present tense loi leká foribó. Dui nombor mazé fire is hot, oin hoó de ki gorom. Tóile oin gorom de yián honikka sorot gori faribó né? Yián de Allar kudurottún diya ekkán general truth. Tóile yián ore añárattú general truth ore Allar kudurottún diya ekkán jinis ore dahá foror hoó de gile ki gora foribó? Simple present tense loi leká foribó. Tin nombor mazé, the world is round, the world is round. Duniya hoó de yián ki? Gulgulla. Duniyare hono honikka sailé tin guinna gori faribó né? No faribó. Tóile añárattún héilla Allar kudurottún diya ekkán sizore dahá foror hoó de gile simple present tense loi leká foribó. Tóile simple present tense ibar verb form óilde verb one or S, ES, structure subject plus verb one or S, ES plus object. Cúruttu subject bade object dile ottót structure boni giyói de. Bade subject verb agreement saiyum. Yar bade añára tinnán time mazé lekí fari de yián. Ekkán ham ziyán niki ehón ehón wát asé, yián olla simple present tense ore loi leká foribó. Yátoba dóijja ekkán time ore da, añí foittí din de asé 10ta añár homework ore gorí. Tóile dóijja ekkán time dahái diya. Éilla dóijja ekkán time ore, yátoba solodde time ore ekkán ham ore daháibolla simple present tense ore leká foribó. Dui nombor mazé óilde adotor etebare ekkán ham. Ehón solodde time mazé tuáñttú hoddá adot asé diya, adot yián ore daháibolla buli simple present tense loi leká foribó. Tin nombor mazé óilde Allar kudurottún diya ziyán sailé honikka lari no fare. Éilla ekkán zodi añárattún kudurotire dahá foror hoó de gile simple present tense loi ki gora foribó? Leká foribó. Tóile añára next video mazé yar bade next sobok ore saiyum. Tóile kessú bái inde comment goijjé de onora beci kúci laiggé comment mazé, direct indirect speech otóba active passive voice or mutallek mani onorattún foitto mone hoór. Thík asé, añí saiyí héçe añí onorar mani yián mazé reply goijjé onora saiyí de óile ítara maybe. Tá incállah ín cíkaiyum onorare, hín zanite active passive saite, direct indirect speech saite, tense ín ki ówa foribó? 12 tense ín mukhosto ói zai foribó, noóile onora hín no buzíba. Etolla añí agottú onorare tense daháiyum, tense fura bade incállah hín loi añí onorare cúru goijjum, onora cúndor gorí sai faribá. Tóile añárattú ere main mul yad raká foribó de tinnán jinis. Ek lambor mazé óilde verb form structure. Inore añárattún cúndor gorí yad raká foribó. Yar bade subject verb agreement. Yián te ze yad raká faijjó. Yar bade añárattún main yad raká foribó de hon time ot lekí fare de yián. Present action, habitual action, general truth, universal truth. E tinnán time ot lekí fare. Tóile añárattún main usage, usage area. Hon time ot lekí fare de yián yad raká foribó. Verb form de structure yad raká foribó. Subject verb agreement yad raká foribó. Zodi se yad raikké hon zodi gere onottún ar hono woktor mazé test gorí diba ki no óibo, no azibo, forai no zaibo goi. Tóile añára step by step test fura hon cúndor gorí saiyum. Yar bade añára active passive, direct indirect speech, ikká añára azin, yar bade aró few de, few mazé bec kom ki, little, little mazé bec kom ki, too, too pattern asé. Zin English or mazé mane ki dorhai dorhai lage de endilla grammar ókkol asé, iín onora cíkai, onora sai fariba. Te onora añár channel gán subscribe gorí raiba, ar share goriba, zene fottí uggwá bái sai fare. Tóile aijja sobok onora buzái dila acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.